Le tonnerre roula au loin quand la porte claqua. Héloïse Moreau sentit l'air glacé s'engouffrer dans le salon vide. Adrien Lefebvre dit « Si tu pars maintenant, je ne te le pardonnerai jamais. » Ces mots restèrent suspendus, tranchants comme le vent de novembre. La lampe tremblait sur la table, le verre d'eau vibrait au rythme du cœur d'Héloïse. Elle ne répondit pas, seulement le bruit de ses pas, le souffle court, le manteau serré. Dehors, la pluie dessinait des ombres sur les pavés, rappelant chaque promesse oubliée. Adrien s'appuya contre le mur, ses doigts serrant une photo froissée. Une dernière larme glissa, indifférent. L'horloge sonna minuit, marquant la fin d'un monde. Et dans ce silence, le vide sembla l'appeler par son nom. La rue brillait sous la pluie. Héloïse Moreau marchait sans direction, son souffle mêlé au brouillard. Chaque pas semblait la ramener vers Adrien Lefebvre, vers la voie qu'elle voulait fuir. Le bruit de ses talons résonnait comme un souvenir, trop fort pour être oublié. Elle pensa « Pourquoi tout devient-il plus vrai au moment de partir ?» Le vent portait l'odeur du café du coin où il riait autrefois. Un chien aboya, la ramenant au présent. Elle ferma les yeux, sentit la pluie sur ses cils, et se demanda si l'amour peut survivre à la peur. Sa main serra le vide, comme s'il pouvait répondre. Adrien Lefebvre resta immobile dans l'appartement, écoutant le silence comme une punition. Le tic-tac de l'horloge remplaçait sa respiration. « Elle reviendra », murmura-t-il, sans y croire. La photo gisait au sol, trempée de larmes. Il s'assit sur le canapé, observant la trace humide laissée par ses pas. Chaque objet semblait lui reprocher quelque chose. La tasse, la lampe, la fenêtre. Il pensa à la première fois qu'il l'avait vue, à la douceur de sa voix. Mais cette nuit, tout paraissait lointain, irréel, comme un rêve qui s'efface avant le réveil. Le souvenir s'invita sans prévenir. Le soleil d'été, la rivière, le rire d'Héloïse Moreau éclatant dans l'air chaud. Adrien Lefebvre disait « Ne cours pas si vite !» Elle se retournait, cheveux blonds dansant. Ce moment, il le revit comme une flamme qu'on veut retenir trop tard. Puis, l'image se dissout. La rivière devient la pluie. Le rire devient un sanglot. Le passé s'effondra sous le poids du présent. Adrien serra ses poings, incapable de dire si c'était la nostalgie ou la honte qui brûlait le plus. Le tonnerre reprit, plus lointain. Héloïse Moreau s'arrêta sous un pont, la pluie tombant en rideau autour d'elle. Elle pensa à la dernière fois où elle avait cru au bonheur. Son cœur battait vite, comme si chaque battement voulait la ramener en arrière. Elle murmura « Adrien ». Son nom se perdit dans le vent. Une lumière clignota au loin. Peut-être un taxi, peut-être un signe. Elle hésita. Partir signifiait vivre, rester signifiait tomber. Et pourtant, elle resta là, au milieu du vide, incapable de choisir. Les rues vibraient d'un grondement soudain. Des cris, des phares, un taxi qui freine trop tard. Héloïse Moreau courut, le cœur battant contre la pluie. Derrière elle, Adrien Lefebvre appelait « Ego, attends !»« Ce n'est pas ce que tu crois. » Yo, mais le vacarme couvrait tout. L'air sentait la peur et le métal. Elle se retourna. Leurs regards se croisèrent une seconde avant qu'un klaxon n'explose le silence. Elle trébucha, tomba. Puis se releva, le souffle court. Une main toucha son épaule. Elle se dégagea vivement. La voix d'Adrien vibrait, brisée. « Yogué, je t'en supplie, écoute-moi. » Yo, elle murmura. « Déobé, pourquoi maintenant? Dieu? Moi? » Yo, un éclair illumina son visage. Entre eux, quelque chose venait de se fissurer pour toujours. Le tumulte s'éteignit dans un souffle.
Héloïse Moreau entra dans un café presque vide, trempée, les mains tremblantes. Adrien Lefebvre la suivit, essoufflé, les yeux remplis d'ombre. Le serveur baissa le regard, sentant la tempête silencieuse entre eux. Adrien dit « Yoge, tu ne peux pas fuir éternellement ?» Jo, elle répondit calmement « Yobe, je ne fuis pas, j'apprends à respirer. » Yo, la musique du vieux poste crachotait un air triste. Leur tasse fumante restait intacte. Entre eux, la distance semblait plus vaste que la pluie dehors. Dans ce calme fragile, Héloïse comprit. Quelque chose se préparait, invisible, mais inévitable. Une voix froide brisa la paix. Henri Lefebvre se tenait à l'entrée du café, costume sombre, regard tranchant. « Yoge, tu fais honte à ton nom, dit-il à Adrien. L'air se glaça. Héloïse Moreau sentit le poids d'un monde s'abattre sur elle. Henri posa sa canne sur le sol, chaque mot résonnant comme un verdict. Adrien répondit « Ego, je choisis ce que j'aime, pas ce que tu m'imposes. » Yo, le silence vibra, dense comme la peur. Henri s'approcha, murmurant « Yoge, l'amour ne te sauvera pas. » Yo, Héloïse retint son souffle. Dans ses yeux, elle lut une menace plus forte que la pluie. Le soir tomba sur la Seine. Héloïse Moreau retrouva Clara Fontaine sur le quai, sa vieille amie. Le vent faisait danser leurs cheveux. Clara dit « Yoge, tu portes trop seule tes blessures. » Yo, Héloïse répondit « Ego, je ne sais plus où finit la peur et où commence l'amour. » Yo, Clara prit sa main, leurs reflets tremblaient dans l'eau. Les bateaux passaient comme des fantômes. Clara murmura « Yoga, tu dois choisir entre tomber et disparaître. » Yo, le silence pesa. Héloïse regarda les lumières de la ville, son cœur partagé entre la vérité et la fuite. La nuit revint, lourde de décision. Adrien Lefebvre attendait près du pont où tout avait commencé. Héloïse Moreau s'approcha, ses pas hésitants. « Yobe, je ne veux plus fuir. » Yo, dit-elle, la voix tremblant. Adrien répondit « Ego, alors viens avec moi. » Yo, mais son regard glissa vers l'ombre. Quelqu'un les observait. La silhouette d'Henri Lefebvre se dessinait au loin. Le choix brûlait entre eux, liberté ou obéissance. Héloïse ferma les yeux, inspira profondément. Le bruit d'un moteur résonna derrière. Elle prit la main d'Adrien. Dieu bec couron. Yo, le monde bascula, et le vide sembla s'ouvrir à nouveau. Le matin semblait paisible. Héloïse Moreau ouvrit les volets d'un petit appartement prêté par Clara Fontaine. Le soleil filtrait à travers la poussière. Adrien Lefebvre préparait du café. Un sourire discret aux lèvres. Tout paraissait presque normal. Mais sous la table, une lettre dépassait de son manteau. Elle sentit un frisson étrange. Adrien dit « Yoga, nous pourrions partir aujourd'hui, tout recommencer. » Yo, sa voix tremblait à peine. Elle répondit doucement « Yobe, tu sembles sûr de toi. » Yo, le silence pesa. Le tic-tac de l'horloge résonna trop fort. Quelque chose, dans ce calme, sonnait faux. La journée s'étira lentement. Adrien Lefebvre et Héloïse Moreau marchaient le long de la Seine. Leurs doigts s'effleurèrent sans se tenir. « Yoge, tu me fais confiance ?» Yo demanda-t-il. Elle répondit « Ego, je veux y croire. » Yo, le vent souleva ses cheveux, dissimulant ses yeux. Adrien détourna le regard, dissimulant une hésitation. Ils s'arrêtèrent près d'un banc où un journal ouvert montrait un titre. Disparition d'un héritier Lefebvre. Héloïse sentit un poids dans la poitrine. Adrien sourit trop vite. Dieu ben ne lit pas ça à eux, dit-il. Elle baissa la tête, incapable de parler. Dans ce sourire, elle crut percevoir un mensonge. Dans une librairie ancienne, Henri Lefebvre apparut derrière les rayonnages.
l'air calme. Yogué, tu crois le connaître, Héloïse? Yo, demanda-t-il. Sa voix douce, mais glaciale. Elle répondit. Hugo, je sais qu'il m'aime. Yo Henri sourit. Et que l'amour peut être un masque. Il t'a caché qu'il devait me livrer ton nom. Adrien Lefebvre entra à son tour, pâle. Hoguet, ce n'est pas ce que tu crois. Yeux, cria-t-il. Le monde sembla se pencher. Henri continua. Yoguet. Il t'a trahi avant même de te sauver. Yo Héloïse sentit le sol se dérober. Les livres autour d'eux paraissaient retenir leur souffle. Sous la pluie, la vérité tomba plus lourde que les gouttes. Adrien Lefebvre avoua. Yogué, je t'ai suivi sur ordre de mon père. Yo, Héloïse Moreau chancela. De B depuis le début? Yo, il hocha la tête, incapable de la regarder. Le tonnerre couvrit son sanglot. Elle recula, main sur la bouche. Yogué, tout était faux. Yo, souffla-t-elle. Yogué, non, Yo, cria-t-il. Égé, sauve-toi. Yo, elle sentit la colère brûler son chagrin. Le monde s'effaça derrière les larmes. Un éclair déchira le ciel, révélant leurs visages dévastés. Puis elle tourna les talons et disparut dans la nuit. Le silence après la tempête semblait irréel. Héloïse Moreau errait sans but dans une ruelle vide. Les néons tremblaient comme son cœur. Ses pensées revenaient à chaque mot d'Adrien Lefebvre. Elle murmura « Ego, je n'étais qu'un secret de plus. » Une larme tomba sur le trottoir. Soudain, un souvenir la frappa, la lettre qu'elle avait vue ce matin. Peut-être que tout n'était pas perdu. Elle se redressa, les yeux pleins de feu. Yoga, s'il m'a menti, je trouverai pourquoi. Dans ce vide, une décision venait de naître. Le jour se leva sur une ville silencieuse. Héloïse Moreau se tenait face à la vitre de l'appartement vide, observant la lumière glisser sur les toits. L'air sentait la poussière et le café froid. Le monde semblait lavé de toute émotion. Elle revoyait les mots d'Adrien Lefebvre, chaque syllabe creusant un écho amer. « Yebé, je t'ai suivi, sur ordre de mon père. » Yo! Ces mots revenaient comme une marée. Dans le reflet, elle aperçut son propre regard. Une étrangère qu'elle ne reconnaissait plus. Son souffle se calma lentement. Sous un rayon de soleil, un papier tomba de la table, la lettre oubliée. Ses doigts la saisirent. Ce fut là que tout changea. Les mots de la lettre dansaient devant ses yeux. L'encre tremblait, les lignes effacées par l'humidité. C'était la voix d'Henri Lefebvre. Elle ne doit jamais savoir la vérité sur Luc Moreau. Le nom la transperça. Le parfum du papier lui rappela l'hôpital, le souvenir de son frère disparu. Les images se mêlèrent. Un couloir blanc, Adrien Lefebvre attendant dehors, un regard coupable. Elle comprit que leur rencontre n'avait jamais été un hasard. Adrien avait été choisi. Les souvenirs, les gestes, les sourires, tout prenait une teinte nouvelle. Son cœur battait lentement, comme s'il comptait les morceaux brisés du passé. Sous un ciel gris, Héloïse Moreau marcha jusqu'à la demeure Lefebvre. Le portail grinça comme un soupir. Henri Lefebvre l'attendait, immobile. Un manteau noir sur les épaules. « Hoguet, vous saviez tout, dit-elle. Il répondit calmement. « Igor, je voulais te protéger. » Sa voix résonnait comme une confession. « Yobé, protégé de quoi? De l'amour ?» « demanda-t-elle. Un silence lourd s'installa. Les oiseaux s'envolèrent brusquement, brisant la tension. Elle sentit le vent froid sur sa peau, la vérité sur le point d'éclater. Henri la regarda enfin. Dans ses yeux, la culpabilité brillait comme une lame. Henri Lefebvre dit doucement. « Égay Luc Moreau n'est pas mort.
il a choisi de disparaître pour sauver Adrien. Yo, le monde d'Héloïse s'effondra. Elle recula, la gorge sèche. Douguet, vous mentez. Yo Henri leva les yeux. Ego, il a signé un accord. Ton frère a payé pour ma faute. Yo, l'air vibra entre eux. Chaque mot semblait arracher une part de lumière. Diogué Adrien t'a aimé malgré tout. Yo, les murs paraissaient respirer. Héloïse sentit la colère et la peine se fondre. Tout ce qu'elle croyait vrai n'était qu'un mensonge construit pour la protéger d'une autre trahison. Le crépuscule tomba sur Paris. Héloïse Moreau marchait seule sur le pont de la Concorde. Le vent portait l'odeur du fleuve et de la vérité. Elle murmura. « Y avait tout ce temps. C'était lui que je cherchais. » Yo, ses yeux se levèrent vers les lumières. Le passé et le présent s'entrelacèrent, formant une paix étrange. Adrien Lefebvre avait menti, mais l'amour était resté sincère. Elle sourit faiblement. Le vide n'était plus effrayant. Il était plein de sens. Elle chuchota. Yoga. Alors c'était la vérité depuis le début. Yo, la ville répondit par un souffle de lumière. La pluie tombait de nouveau, plus lourde qu'avant. Héloïse Moreau traversait le pont désert, son manteau plaqué contre son corps. Le tonnerre grondait au-dessus d'elle. Chaque pas sonnait comme un avertissement. Au bout du pont, Adrien Lefebvre l'attendait, trempé, le regard fixe. Le vent sifflait, charriant des échos lointains. Leurs yeux se croisèrent. Un champ de bataille silencieux. « Égua, tu savais qu'il viendrait à ce point, n'est-ce pas ?»« Yo, demanda-t-elle. Adrien répondit d'une voix basse. « Ego, je n'ai jamais voulu te blesser. » Yo, le monde semblait retenir son souffle. Un éclair coupa le ciel. Et dans ce bref éclat, la vérité s'apprêtait à éclater. Leurs voix se mêlèrent à la tempête. Adrien Lefebvre cria « Égé, ton frère a choisi de disparaître, je n'ai fait qu'obéir. » Yo Héloïse Moreau répliqua « Ébé, tu as trahi par silence, pas par devoir. » Yo, la pluie battait plus fort. Ils s'approchèrent, les mains tremblantes, les mots tranchants comme le verre. L'écho de la rivière amplifiait chaque phrase. « Ogé, tout ce que j'ai fait, c'était pour te sauver, Yo, dit-il. Elle répondit « Ega, tu ne sauves pas quelqu'un en lui mentant ?» Yo, un éclair jaillit. Leurs visages s'illuminèrent. Deux âmes brisées s'affrontant sous la même peur. Puis, le tonnerre éclata, et tout explosa. Au loin, une voiture surgit. Henri Lefebvre sortit, tenant une arme à la main. « Yogué, laisse-la, Adrien !» Yo hurla-t-il. Adrien s'interposa. Héloïse Moreau cria son nom, mais le coup partit. Le bruit déchira la pluie. Adrien tomba, son souffle se brisant. Henri resta figé, le pistolet tremblant. Le monde devint silence. Héloïse se jeta à genoux, prenant la main d'Adrien. « Ogé, pardonne-moi !» Yo souffla-t-il. Ses lèvres tremblaient, un sourire faible. « Yogué, tu m'as appris à tomber sans peur. » Yo, ses yeux se fermèrent lentement. La pluie cessa soudain. Le sacrifice venait d'être scellé. Le cri d'Héloïse Moreau se perdit dans le tonnerre. Elle se leva lentement, les yeux brûlants de larmes. Henri Lefebvre dit « Yoga, il a choisi son camp ?» Yo, elle répondit. « Gobé non, vous l'y avez poussé. » Yo, la rivière reflétait les éclairs comme des flammes. Elle marcha vers lui, chaque pas lourd d'un passé trop long. Henri recula, sentant le poids de sa propre faute. « Ogé, vous avez détruit vos fils pour préserver votre nom. »« dit-elle. Son ton n'était plus colère, mais vérité nue. La pluie s'arrêta. Un dernier éclair illumina leurs visages opposés. Le feu contre la glace. Puis, Henri baissa la tête. Le combat était terminé. L'aube se leva lentement sur la Seine.
Héloïse Moreau resta seule, le manteau d'Adrien Lefebvre sur ses épaules. Le ciel rosissait lavant le sang et les larmes. La ville semblait respirer à nouveau. Elle posa la main sur la rambarde, regardant l'eau emporter les reflets de la nuit. Une paix étrange l'envahit. Elle murmura. « Il a choisi de tomber. Et j'ai choisi de me relever. » Yo, le vent porta ces mots jusqu'au fleuve. Le silence devint doux. Derrière elle, les cloches sonnèrent. Le vide n'était plus un gouffre, mais une promesse. Et Paris s'éveilla avec elle. Le pont était désert. La pluie avait cessé, ne laissant qu'un parfum de fer et de silence. Héloïse Moreau marchait lentement, ses pas résonnant sur la pierre mouillée. Le manteau d'Adrien Lefebvre pesait sur ses épaules comme une promesse éteinte. Les sirènes s'éloignaient au loin. La ville reprenait son souffle, indifférente. Le vent portait une brume légère qui effaçait la trace du sang et des larmes. Elle regarda la scène et murmura « Yoga, il n'y a plus rien à sauver, seulement à comprendre. » L'eau glissait, calme, emportant la nuit avec elle. Dans son regard, la guerre venait de se taire. Dans son appartement, la lumière du matin traversait les rideaux. Héloïse Moreau resta assise devant une tasse froide. Les heures passaient comme des ombres. Sur la table, la photo d'Adrien Lefebvre souriait encore. Elle toucha le cadre, puis ferma les yeux. Les souvenirs revinrent. Leur rire sous la pluie, leur dispute dans le silence. « Ogé, tu m'as menti, mais tu m'as aimé. » Jo souffla-t-elle. Son cœur ne pleurait plus, il écoutait. Le tic-tac de l'horloge rythmait sa respiration. Elle comprit que la vie continuerait, non pas malgré la perte, mais grâce à elle. Cette nuit-là, Héloïse Moreau rêva. Dans le rêve, Adrien Lefebvre se tenait sur le pont, le vent soulevant ses cheveux mouillés. Il lui dit « Égay tombé n'était pas la fin !» C'était le passage. Sa voix semblait venir de partout et de nulle part. Elle voulut le toucher, mais il s'effaça doucement, remplacé par la lumière du matin. En se réveillant, elle ne sentit ni peur ni chagrin, seulement une paix inconnue. Elle murmura « Yogé, tu n'es plus là, mais tu restes en moi. » Yo, le soleil, entra, chassant l'ombre. La douleur avait cessé d'être une ennemie. Plus tard, Héloïse Moreau retrouva Clara Fontaine dans le vieux café. L'odeur du pain chaud remplaçait celle de la peur. Clara dit doucement « Yogé, il t'a changé. Héloïse. » Yo, elle sourit. « Aïgoé. Il m'a appris à ne plus craindre le vide. » Yo, leurs mains se frôlèrent sur la table. Clara ajouta « Eogo, c'est ainsi que l'amour laisse une trace, pas en restant, mais en nous rendant plus vrais. » Yo, les mots flottèrent comme une prière. Héloïse leva les yeux vers la fenêtre où la pluie reprenait doucement. Elle sentit une larme rouler, non de tristesse, mais de gratitude. Le soir venu, Héloïse Moreau retourna sur le pont. La ville brillait sous la lune. Elle posa la lettre d'Henri Lefebvre sur la balustrade et la laissa s'envoler dans le vent. Les mots se perdirent au-dessus de l'eau, comme une prière rendue. Elle ferma les yeux et respira. Yuga tombé n'est plus une chute. « C'est un choix, Yo, dit-elle. Le vide n'était plus menace, mais liberté. » La lumière des réverbères dansait sur la Seine. Une paix nouvelle s'installa. Paris dormait, mais elle, enfin, était éveillée. Le matin s'ouvrit sur un silence fragile. Les oiseaux chantaient timidement, comme s'ils craignaient de troubler la paix retrouvée. Héloïse Moreau observait Paris depuis la fenêtre, les toits encore humides de la nuit. Le vent faisait danser les rideaux, légers, comme un souvenir. Elle pensa à Adrien Lefebvre, à son sourire perdu dans la pluie. « Yoga, était-ce le prix de l'amour ?» Yo, murmura-t-elle. Une larme silencieuse glissa, non de douleur, mais de reconnaissance. Tout avait changé. Elle n'était plus celle qui tombait, mais celle qui se relevait.
Le vide n'était plus vide. Il avait pris la forme de son courage. Dans le cimetière de Montmartre, Héloïse Moreau déposa une fleur blanche sur la tombe d'Adrien Lefebvre. Le ciel était clair, sans vent. Elle resta un long moment immobile, écoutant les sons du monde. Un oiseau, une cloche, un cœur battant. Yogit-elle, Yogé, et maintenant je sais voler. Yo, elle ferma les yeux, inspira profondément. Une feuille se détacha d'un arbre et tomba près de la pierre. L'air semblait murmurer une réponse. Puis, elle se retourna, laissant le vent emporter le silence. La page se tournait. Le soir, de retour chez elle, Héloïse Moreau trouva une boîte sur la table. Une écriture familière marquait son nom. À l'intérieur, une cassette et une lettre. La voix d'Adrien Lefebvre remplit la pièce. « Yogo, si tu entends ceci, c'est que j'ai tenu ma promesse. Aime sans peur, même si le monde s'y oppose. » Yo, ces mots flottaient, enveloppant. Héloïse ferma les yeux, écoutant jusqu'à la fin. Le silence qui suivit fut plein, vibrant. Elle sourit doucement, ses doigts sur le magnétophone. Le passé venait de lui rendre son présent. Les semaines passèrent. La vie reprenait son cours. Dans les rues de Paris, Héloïse Moreau marchait parmi les inconnus, un carnet dans la main. Elle écrivait leurs histoires, leurs regards, leurs silences. Clara Fontaine la rejoignit, riant doucement. « Yogo ?» Yo demanda-t-elle. « Ogé, oui. » Yo, répondit Héloïse. « Ego. Mais cette fois, pour vivre, pas pour fuir. » Yo, leurs rires se mêlèrent au bruit du marché. Le monde semblait neuf. Le passé n'était plus une ombre, mais une lumière douce qui guidait ses pas. Au crépuscule, Héloïse Moreau retourna une dernière fois sur le pont. Le ciel s'embrasait d'or et de pourpre. Elle posa la main sur la rambarde, ferma les yeux et chuchota. « Yoga, entre toi et le vide, j'ai choisi de tomber. Et dans la chute, j'ai trouvé la vie. » Yo, le vent emporta ces mots vers la Seine. La lumière s'adoucit. Le monde sembla s'arrêter un instant. Puis la nuit vint, douce et claire. Paris brillait, immobile et éternel. Et dans ce calme infini, Héloïse sourit. Le silence devint son dernier mot.